Relationship ta nangne. La hem dolun ta chepasar pi ham. Bong oi ning nut ke. Nangpi nangpo hem ke nangdodun longver lang tema. Gago! Mo break up dak te. Philipi, nang mathari. Iphu pangcham detpo. Lahai alam si kematha pu he. Penap circle office damde nang ho. KYF Karbi Youth Festival 50 years kechok ta kelangdun aning arong ave. Ejangpi menjui longledet amat. Ai ko nangdet kalilo, ne ta lapulo. Lasi neke choran akulat si neke ingpudun rong ke. La kapul se. Latum along tangka kangsipdun vanglo neke. Festival alang ta ening arong ave. Nening sok itatilo, ejangpi jui longledet, lang longledet amat. Lahai ning chipoi tare pijoilo. Arong aji ke muning adu tui lang mari ko. Pi chini bang ejangpi abang kaprek kapinso. Chethek alo ne pene. Athe netum chingki keta. Adi dingpik. Asengkan ke partanglo. Eko na hok ta nang se jumisen ti. Soji thok nang lunlun eko. Oh, ijur ba ekdom lain no hana pa domisen tho. Kalang. Arloso long dunde alun de. Cho, cho, cho. Sengkan ke partanglo, sangman chithik-etlo, cheren longledetlo, uwang thek nangklanglo, kopai si kavelo. Ase nikon mithan kangrong ase ason nikon. Rana me van raprelo. FM radio, lang nangji dolo ma ho. To hala ale tu nang mada.